Tamaziɣt TV, ad neɛqeb ad nmutti ɣa inewjiwen-nneɣ, ǧin aṭa kin ca inewjiwen, rexxu kin ɣa inewjiwen-nneɣ. Umatneɣ Meṣṭafa Barbuc, ɣas tnayen inewjiwen x uɣezdis-nnes, ɣas x uɣezdis-nnes aẓermaḍ, ntaf akides umatneɣ Saɛid Sɛidi. Saɛid Sɛidi, mara nekka xas nessiwer aṭas n wawar iǧǧan, walakin netta mamec nessen, mamec tessen iwdan marra, Saɛid Sɛidi netta yebda zi, d amesraḥi, yebda zi lmesraḥ aṭas n wami di lmedint n Nnaḍur, yiweḍ rexxu itegg intaj, itegg mejmuɛa n laflam di ssinima, yebda zeg winna mamec nenna zi lmesraḥ, itegg lintaj. Kides wečma-tneɣ nneɣni, may Ṣaliḥa Sarar, Ṣaliḥa Sarar, nettat yeǧǧan, bac a nini s taɛrabt niɣ s tmaziɣt, yeǧǧan txeddem di lmakiyaj, visagiste, tɛawan ḥetta di mejmuɛa n laflam. Kidsen ma tnayen yisnejum rxir, ak umatneɣ Meṣṭafa Barbuc, akidsen yessiwer di ssinima, di laflam, deg waṭas n leḥwayeǧ nneɣni. Akken i wen-neǧǧa kidsen. Nṭeq ad cca umatneɣ Muḥemmed, azul xun marra. Nṭeq ad xu umerqi-ya i tegga tamesmunt Tamazɣa. Amec inna Muḥemmed-nneɣ, aseddi-ya ad nessiwer dayes x tlata-nni n laflam i yegga umatneɣ Saɛid Sɛidi. Saɛid Sɛidi, nṭaḥ bzayc. Aseqsi-inu aneggaru, mac d-tusa lfikra ḥuma ad tṣewwared laflam d irifiyen di Arrif? Lfikra-ya tuɣa tɣari aṭas zeg wami, yemken ktar zi 20 sna, wa zemmaɣ ad iniɣ leɛmur-inu. Tuɣa rebda ntfekkar bac ad neg ca n lḥajet s tmaziɣt niɣ s trifect di Nnaḍur. Tuɣa rebda nessawar ak imeddukar, mecḥal nebna aṭas zeg wami, mecḥal nura ssinaryuwat, mecḥal negga, maca wa niwiḍ ɛemmas bac ad ten-nṣewwar. Armi d-iwi Ṛebbi, nuzday ɣer Uṛupa, nbedd cwiṭ x iḍan et tout, nufa imeddukar i kin ɣ-ibedden, i d aɣ-iɛawnen, wa ntettu ura zzaysen ura d umatneɣ Lɛisati, yeǧǧan dayta, yeǧǧan lmes'ul Amaziɣ TV, d waṭas imeddukar i d aɣ-iɛawnen, ḥuma ad nḥeqqeq mamec qqaren, niɣ bac ad naweḍ ad neg tarjat-nni tuɣa ntegg-itt aṭas zeg wami. Ṣafi rexxu ɛam zeg wami, niweḍ bac ad nṣewwer tlata n laflam di Nnaḍur, tlata n laflam d iquḍaḍen, dinni Tabrat, L'anniversaire, dinni, bac as-qqaren Aryaz n taddart. Niweḍ bac ad nṣewwer di Nnaḍur, deg lwesṭ n temdint n Nnaḍur, ag tarwa n Nnaḍur, i kin ɣ-ibedden s waṭas, zeg umeẓyan d umeqqran, marra bedden kineɣ. U niweḍ bac zeɛma nḥeqqeq tarjit-nni tuɣa ɣaneɣ aṭas zeg wami. Amecnaw mamec negga ɛawed ij lfilm danita ag umatneɣ Zakariya Lbeqqali iteggen ssinima danita di Bruxelles. Bac ad neg lfilm wis rebɛa di Bruxelles, umi qqaren Aller simple. Voilà, uca qa neggar cwiṭ cwiṭ bac ad naweḍ ɣer min ǧan d ameqqran, incallah. Ntaf d amesrac n laflam d jdid ɣaneɣ, aṭas n wiyyam, musiqa, cwiṭ di lmesraḥ. Mec testeqbel, mec twaran iwdan n Arrif? Mamec ẓriɣ u mamec twariɣ nhar, matalan di festival Tamazɣa, mamec yeɛdu ass-a. Tuɣa nɛerḍ rebɛa n laflam x ljumhur, xseɣ ad iniɣ ljumhur tusma ini tferrujen iwdan normal, yeɛjeb-ayi lḥal aṭas, ufiɣ iwdan iwḍen ad fehmen dɣya min xseɣ ad nini, waxxa les courts-métrages di ijent ttaqafa, wa ɣas bu lɛalaqa ag laflam iziran, i d-yeǧǧa tisaɛet d uzyan, izemma tma tessiwleḍ x lqiṣṣa cwiṭ cwiṭ xac kda, le court-métrage dayes 5, 6 minutes, iticcac lqiṣṣa, uca xseɣ ad tfehmeḍ. Min neẓra ya ǧina din iwdan, aṭas n iwdan iwḍen bac ad fehmen laflam s ijjen lbasaṭa, ma nezmer ad t-nini, iwḍen bac ad fehmen. Tma d wa, tma yuca-aneɣ lkuraj, yuca-aneɣ tma, icejjeɛ-aneɣ bac ad nini bi anna laflam i ɣa neg s trifect, yeshel bac ad fehmen Imaziɣen, niɣ Imeɣrabiyen am nkemmren. Voilà. Ma lmacakil, min dis iqesḥen ḥma tṣewwar lfilm d ameẓyan di Arrif? Min iqesḥen di laflam, rebda t-nini u ntɛawad-as. Min iqesḥen huwa tmenyat. Inna madam mara yeǧǧa tmenyat, ça veut dire ɣak matériel d ameqqran, ça veut dire ɣak équipe taṣebḥant, ça veut dire ɣak l'espace mamec texsed. Voilà. Rebda, ad nebda, ǧibu ɣa tmenyat waḥed-sen iteggen rxedmet, maca itxissa iwdan, awanas izemman ad ucen, ad xedmen, bac ad ttaqan ca n lḥajet. Alors, ad nini, tmenyat d iwdan ad irin qedden s rxedmet-a. Ad naqel x wečma-tneɣ Ṣaliḥa Ṣara, agi itegg lmakiyaj niɣ di mesraḥat, ruxa naqel tegg lɛamal di gwanak Sɛidi, Saɛid Sɛidi. Mamec teẓri laflam-nni, mamec dam-d-usin laflam-nni? Laflam tuɣa zeɛma ṣebḥent mliḥ, ɛejbent-ayi, kant ixtiṣar umi tegg di tmurt-nneɣ, iɛjeb-ayi zeɛma ca ḥedd itehtamma zi tmurt-nneɣ, zi wawar-nneɣ, iwdan ssnen illa zeɛma awar-nneɣ, tzemmar ad zis tegged ca n ḥajet zeɛma d taṣebḥant, iwdan zemmaren ad fehmen, zemmaren ad t-xzaren, zeɛma manaya teggen marra i tilivizyun, i lidaɛat, zeɛma d aṣebḥan aṭas. Mamec teqbel lfikra n Saɛid Sɛid, uma yemɣi yini akid txedmed di laflam di gwana? Zeɛma nec mesteɛedda ad xedmeɣ di laflam, iɛjeb-ayi manaya, ufiɣ-t zeɛma important i cceɛb-nneɣ, i kulci, ktar mara tessiwleḍ x iwdan mamec ttɛicen, x iwdan mamec tegga lḥayat-nnes, mamec ixeṣṣ ad yiri, mamec yeǧǧa di gmuca nniḍen, bra ad yiri di Nnaḍur, niɣ di tammurt kulci, di Uṛupa, di kulci dduwal. Waxxa, tqadec. Ad naqer umatneɣ Saɛid, ad nẓer di laflam-nni testeɛmel bezzaf tamɣart, xaṣṣatan di lfilm-nni Aryaz Ameqqran, Aryaz n taddart. Mamec tusa, yeɛni, neccin di Arif iqseḥ ad txedmeḍ tamɣart di lfilm, niɣ ad tmettel di lfilm. Tidet, ɣer umezwar nec ruḥeɣ s lfikra, tsemma ruḥeɣ armi ruḥeɣ ɣer Nnaḍur bac ad nsaqa laflam-nni nṣewwer. Tuɣa nec tuɣa xarṣeɣ, nniɣ-as yemken tamɣart nhar-a iqseḥ bac ad tban di kamira, bac ad teg, maca ufiɣ manayenni wa ǧi bu nican, manayenni marra tsemma nhar-a tamɣart mara tufa ca n ḥajet sérieux, tufa ca n lxedmet, dayes ca n ḥajet sérieux, wa tqabel lla. Amecnu, zemmaɣ a c-iniɣ, mi nruḥ ɣer Nnaḍur, tuɣa di simana, nufa, tuɣa yeshel xaneɣ bac ad naf les artistes i kin ɣa imetlen, u tuɣa aneɣ le choix n temɣarin, tuɣa aneɣ aṭas n yiwdan ixsen ad iran, neccin nexḍa daysen. Alors, wenni ɣa yinin bi anna tamɣart iqseḥ xas bac ad tira di lfilm nhar-a, a s-iniɣ, wa ǧi bu nican, tamɣart aqa-tt danita, mamec teǧǧa di haddart, mamec teǧǧa di ssinima, mamec teǧǧa di rxedmet, mamec teǧǧa di ccariɛ, ma aqa-t tusemma tamɣart d waryaz, Irifiyen aqa-yen jmiɛ, wa dinni ula d ijj n lmuckil. Waxxa, aflam ǧǧan, ma yezmer ad nsewweq d laflam-a? Bennesba i laflam i negga neccin, tusemma wa ǧi bu usewweq bac ad isen farjen iwdan ammu tsemma di winat. Aflam-nneɣ cwiṭ spécial, ad carken di les festivals, ad carken di ca tmeslayin. Rxu neccin ɣaneɣ les projets, ncallah, d imeqqranen, bac ad neg laflam, les longs métrages, laflam 90 minutes. Aqa nebda ad nprépari ijj n laflam uran ɛedren di rciɣeḍ. Ntraja rxu ɣa bac ad, allez, ntraja rxu subside bac ad tsemma nexdem di tmurt n Lmeɣrib, mara yiweḍ. Alors, laflam-nni i negga neccin nhar-a, wa ǧi bu bac nzemmar a s-nini i yiwdan, nzemmar ad isen-tfarjem, wa din bu lmuckil, walakin wa ǧi bu ifarrej marra iwdan, tsemma, zemmaɣ ad iniɣ s tefransist un peu spécial, ca n ḥajet spécial, wa ǧi bu, ila. Maca, ncallah, ɣaneɣ min d-yeggwan d ameqqran aṭas i laflam i yiwdan marra, i tilivizyun, niɣ i ssinima, niɣ. Aseqsi-inu aneggaru, man jdid i ɣa-c ad txedmed, ma tebɛed lmesraḥ, ma tebɛed laflam? Bennesba, qa tennit ɣa uneggar, bennesba neccin, les projets ɣaneɣ, huwa dinni aflam qa nsewjad bac ad nira, u même temps qa dinni ijj n lmesraḥiya, qa sewjadeɣ, ad sewjdeɣ i ccher 11, ncallah, mara yectab, ad as-neg projection dayta di Bruxelles. Dinni ɣari mesraḥiya qa sewjadeɣ, u dinni aflam qa tpréparasen, ça veut dire snin qa xeddmeɣ daysen. Ad netqadac Saɛid Sɛidi, netqadac wetma-tneɣ Ṣaliḥa Ṣara. Newweḍ akka ɣer uneggaru n tɣimit-a i negga ag wectma-tneɣ. Ag tmeddit ɛad dinni reɣnuj ag umatneɣ Mimun Itran, wetma-tneɣ Feṭṭum, d umatneɣ Buɛafa Ayyawen. Tejjaḥ-ken di raman n rehna, qqaɣ-awen azul.